Вераськон автозаводын ортчиз. Предприятилы туэ 55 ар тырмиз. Элькун тӧро нимысьтыз саклык висъяз куинь ар ӵоже ужамезъя йылпумъянъёслы но вуоно 10 арлы чаклам стратегилы. Тӧро пусйиз, капчи уз луы. Вуоно арын элькун бюджетэ 17 миллиард манетлы ӧжытгес уксё вуоз. Озьы бере, вуоно арын расходъёслэн но доходъёслэн виссы туж бадӟым луоз. Разница в 22 миллиарда рублей. С такой ситуацией Удмуртия не сталкивалась никогда. Я не буду углубляться в структуру расходов, вы её прекрасно знаете. 75% — это социальная сфера. И мы все свои социальные обязательства, безусловно, выполним. Та ужпумез сэрттыны луоз федерал уксёез Удмуртие кыскыса но расходъёсты кулэстыса, пусйиз Элькун тӧро. Но уже кутоно уксёез ичиомытса но ужлэн пайдаез луыны кулэ. Соин матысь дыре чакламын луоз эм удыс. Ни в коем случае речь не идёт, страшное слово, оптимизация. Ни в коем случае. Наоборот. Аудит с точки зрения новых решений, новых подходов, чтобы доступность медицинской услуги, качество было на самом высоком уровне. Ватсалом на, пумиськонын ик верамын вал Удмуртие вуэм командаен герӟаськем воштӥськонъёс сярысь но. Кылсярысь, ужлэсь мозмытэмын ни элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко. Со семьяеныз ӵош мукет каре улыны выже. Мукет уж элькунлэн палэназ чектэмын Александр Свининлы но, но со малпаське на. Борис Петров, «Иворъёс». Значит, компании, которые осуществляют